pfuxela vito ra hosi ya hina Yesu Kreste. Amen bazalwane. Hi la ku sungula e ntirho wa hina. Ni ta kombela lava va nga kola ka program va tshamisekile, va ri koho la ndzeni ka tende, ku loko va vitana va te eku tirheni. Hi ta teka e risimu hi yimbelela, hi kombela Makhemisi a hi pfulela e ntirho hi xikhongelo. U nga rivali ku va byela ku ri va rivala ni. Kasanga ku ya. Baba Xikwembu lexi hanyaka, etikweni ra matimba na namuntlha na mixo endyangwini wa ka Mnisi, n'wini wa matimba hinkwawo wa ri Xikwembu, ha khongela hi vito ra matimba ra Yesu lowu ntirho Xikwembu xa hina wa ku heleketa makwerhu. N'wini wa matimba hinkwawo, yena ni ya hi pfuna. N'wini wa matimba hinkwawo, yena ni ya pfuna ntshungu. N'wini wa matimba hinkwawo, yena ni ya wu chavelela, wu nyika ku rhula swi nga pfumeleleki. Mara kambe ha khongela Xikwembu xa hina ku va sizeni, chavelelani timbilu ta vatswari, chavelelani timbilu ta maxaka hinkwawo, chavelelani munhu un'wana ni un'wana exikarhi ka ndyangu. Fambisani ntirho lowu Xikwembu xa hina hi laha mi rhandzaka hi kona. N'wini wa matimba hinkwawo, nghenelelani ka swiyenge hinkwaswo eka lava nga ta vulavula Xikwembu xa hina, yena mi ya va pfuna, mi va nyika marito ya ku chavelela, hi ku n'wina mi Xikwembu, mi tiva timbilu ta hina, mi tlhela mi ti tiva ni leswaku ti na mano. Kambe ka lowu nkarhi Xikwembu xa hina, yena mi ya hi pfuna, mi hi twela vusiwana, mi hi fambisa hi laha mi rhandzaka hi kona. Xikwembu lexi hanyaka, ha mi khensa, hi ri a nga kona la fanaka na n'wina. Evitweni ra matimba ra Yesu hi khensile, amen. Haleluya, haleluya! Hi le ku qhuvekeni program, se hi sungule program ya hina. Ni ta kombela amukelani vakhandli va nhlonge yi hlangana ni number 3. Va byeleni hi mafambelo ya mina emisaveni. Ku ta vulavula e munhu wun'we a nga buti Pauli. A hi mi tekeleni risimu, a ta ha le mahlweni, a ta vulavula swiyenge leswi hi thuka swona. Kumbe byela vanhu ku ri I mixo lowunene eka siku ra namuntlha. Mi xeweta hinkwenu vakhandli va nhlonge loyi a nga yima hale i Paul, ni tiviwa tanihi Vantsongo. Amukela la kaya ekweni mi tile ku ta hi seketela. A swi olovi. Kambe hi ta tiyisela, hi ta ringeta ku hi vulavula. Loko lani hi koho ka Mnisi la ni nga kona, hi koho ka va Witness. I ntirho wa Witness lowu wu nga le ku lowu se wu nga sungula. Loko ta tshuka ku ve ni timhaka ta ntumbuluko, ku vitana swihambukelo, mi famba ma famba ya le ndzhaku ka yindlu kumbe mi jika ya le tlhelo swi hala ndzhaku hala, ni hala next door swa swi kona swihambukelo. Titweni mi ri le kaya, hi khensa nseketelo wa n'wina. Se ku hundza hi ya eka xiyenge xa vumbirhi lexi kumbe ku ya hi program hi xa vunharhu. Ni rhandza ku mi tivisa ku i ntiyiso ku Witness Mnisi loyi a nga hetelela a tiveka ngopfu ni hi vito ra ku Tswala, u kumeke a hi siya hi kwalaho ka nghozi ya movha leyi nga endleka ka patu leri ra R536 kusuhani na Vuka Crushers. Vutomi bya ye byi helele kwalaya ka scene of the accident. Inkomu. Amen bazalwane. A hi tirhisaneni loko ndi vitana, a hi tekeni risimu. Loko munhu a heta eku vulavula, a hi tekeni risimu. Amen bazalwane. Loko a swo ya hi me program leyi a hi ta yi heta, hi teka etisimu hi chaveleli va ndyangu. Amen bazalwane. Program ya mene ya n'we a ti nge fani. Sweswi hi ta teka erisimu, hi suka hi yima hi ri hinkwerhu, hi kombela mufundhisi wa hina loyi a nga ta hi nyika rito ra Xikwembu a ta hale mahlweni a ta hi nyika swakudya swa siku. Haleluya, nkateko Yesu u ni matimba. Yena, yena muhluri, muhluri, hlula, hlula hi matimba, hi matimba. Haleluya, nkateko Yesu wa ihlulela. Amikeza, haleluya. Iyo Hosi ya hina, ya hina, hlula, ihlula matimba, hi matimba. Haleluya, nkateko Yesu wa Hi swona. ihlulela. Amikeza, haleluya. Iyo Hosi ya hina, ya hina. Amen. Eka vandyangu va Mnisi, vafundhisi va hina na ntshungu lava sukaka ekule na le kusuhi, ha mi pfuxela evitweni ra matimba ra Hosi ya hina Yesu. Amen. Hi rhandza ku khensa Xikwembu hambiloko hi hlangana na xiyimo lexi, kambe la ku vula swona ku hi ya eka rito ra Xikwembu leri nga bandichi eka xiyimo lexi hi nga eka xona. Ha ya eka rito un'wana na un'wanyana, a hi yingisela hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu. Amen. Ni kombela lava va nga khoma Bibele va hi hlayele buku ya hina eka Yoshua chapter 23, ta sungula na eka verse 1 verse 2 ku yi mahlweni. A va hi hlayeli yona. Chapter 23, verse 1, 2, and 3. Yoshua 23 verse 1. Loko ku hundzile nkarhi wo leha, Hosi Xikwembu xi wisisile Vaisrayele matlhelo hinkwawo, va nga ha karhatiwi hi valala va vona. Enkarhini lowu Yoshua a joharile swinene. Kutani Yoshua a hlengeleta Vaisrayele hinkwavo va ri ni vukulukumba va vona, va rhangerile ni vaavanyisi ni tindhuna. A ku ka vona, sweswi mina ndzi joharile swinene, hikokwalaho leswi Hosi Xikwembu xi swi endleke vamatiko lava hinkwavo hikokwalaho ka n'wina, ni swi vonile. Hi xona Hosi Xikwembu xa n'wina lexi xi mi lwelaka. Amen. Amen. Rhandza Xikwembu a nga ha ti vulanga ni mabunda xivongo. Hi kuma rito ra Xikwembu kusuka kwalano. Rito ra Xikwembu loko Yoshua a dyuharile, a hlengeleta Vaisrayele, a va tivisa mhaka leyi. Phela hi mpfhuka mi wisisiwile hi Xikwembu loko mi huma etikweni ra Egipta. Rhandza Xikwembu, Yoshua u ringeta ku byela Vaisrayele leswaku hi mpfhuka va tshunxiwile hi Xikwembu etikweni ra Egipta. Swi lava leswaku Vaisrayele va landzelela kumbexana va famba ndleleni ya Yehovha Xikwembu leswaku va emahlweni va kuma ku wisa. Amen. Namuntlha hi ya vulavula ehenhla ka rito ku wisa. Loko munhu a teka riendzo a famba a ya eJoni, ku na ndhawu leyi a fikaka va nga na ntolovelo wa ku fika va wisa kona, nga ku eBelfast eVonderfontein. Loko va fika endhawu leyi va wisa, va nwa mati, kutani va suka va kongoma riendzo va ya fika lomu va yaka kona. Amen. Rhandza Xikwembu, munhu un'wana na un'wana loyi a tekeke riendzo ra vutomi wa swi lava ku wisisiwa. A swi na mhaka ku nga va ku ri munhu loyi a nga tshika a tikuma a nghenisiwa mintirho ya vugevenga kumbe mintirho ya ku onhela van'wana, mara mhaka ya nkoka i ku wa swi lava na yena ku wisisiwa. Amen. Amen. Ku wisa a ku wisiwi ka ndhawu yin'wana na yin'wana. Munhu a nga wisi hikwalaho ka swilo leswi a nga na swona kumbe leswi a swi rhandzaka. Munhu a nga wisi hikwalaho ka rifuwo leri a nga na rona. Kambe ku na ndhawu leyi munhu a faneleke ku va kumela moya wa yena ku wisa kona. Amen. Amen. Munhu u wisa ntsena endlwini ya Yehovha Xikwembu. Hi yo mhaka Hosi ya hina Yesu Kreste u ri loko yi dyondzeka Matewu 11 verse 28, a ku n'wina lava mi tikeriwaka, tisani joko ra n'wina ro tika, ni ta mi rhwexa joko lero olova leswaku mi ta kumela ndhawu moya wa n'wina ku wisa. Amen. Rhandza Xikwembu, hi vulavula namuntlha va Israyele lava famba va hlangana na ku tikeliwa endleleni lomu a va famba kona, lava a va huma eku xanisekeni eku hlongweni etikweni ra Egipta, lava nga hlupheka malembe leyo tala. Kambe vanhu lava famba endleleni leyi se a yi ri na ku wisa. Hi yo mhaka na tiyindlu leti a va hlangana na tona lomu a va famba kona a va hlula hi ku olova, hikuva ku na loyi se a va famba na yena. A va nga ti fambeli kambe a va famba na Xikwembu. Leswi loko va hlangana na ku tika, a va byela xo xi va lwela, va hatla va hlula. Amen. Amen. Ku laveka vanhu kumbe vakreste lava namuntlha va nga ta famba na Xikwembu endleleni ya vutomi leswaku va ya kuma ku wisisiwa hi Yehovha Xikwembu. Amen. Lava nga ta vula loko va hlangana na swiphiqo leswi va hlanganaka na swona leswaku u nga tshiki ku tilwela, kambe mhaka i ku loyi u fambaka na yena u ta famba a ri karhi a ku lwela, na loko swi nga koteki u ta ku hlulela. Amen. Amen. Xikwembu xa hina i Xikwembu xa ku hi hlulela eka swiyimo leswi hi hlanganaka na swona, swi nga ri na mhaka mutswari wa me ku u kumele vana, u famba u ri karhi u xaniseka, u tikeriwa hi minkarhi hinkwayo, swi nga koteki, va nga kumi mintirho, ku endleka leswi na leswiya. Ndzi lava ku ta vulavula namuntlha, u kona loyi a nga na ku wisisa moya. Siku rin'wanyani va ta ya va ya tirha, va la u humula. Amen. Xikwembu xa hina i Xikwembu xa ku hi hlulela. I Xikwembu lexi munhu loko nkarhi wun'wanyana u famba u hlangana na swiphiqo, u famba u hlangana ku tikeriwa hi swiyimo swa mavabyi, loko xo xi fika eka wehe, i Xikwembu xa ku tivonakalisa. Xa tivonakalisa eka wun'wana na wun'wanyana. Xi tivonakalisa eka Vaisrayele va ri karhi va famba va ya fika eka lwandle ro tshwuka. Loko Vaegipta va ri karhi va landzelela va famba hi le ndzhaku, rito ra Xikwembu xi ya xi ya ma endla i masingita ku ya ku ya pfuleka lwandle, va huma, valala vo va dyiwa hi mati, va lova. Amen. I Xikwembu xa ku hi hlulela. Amen. Ha ya kona ku ya hi ya khensa rito ra Xikwembu. Ndzi lava ku ta vula swona ku hina Xikwembu xa ku hi lwela. Ha ha ri kona eka xiyimo lexi hi nga eka xona lexi. Ha swi tiva ku loko hi ya hi ya khinsameka Yehovha Xikwembu, i Xikwembu lexi ku sirhelelaka, swi nga ri na mhaka ku i vusiku kumbe i nhlikani, laha u fambaka kona loko u xi vita xa ku lwela. Amen. Hi ya fanele hi ya xi vita hi minkarhi hinkwayo. U xi vita na loko u tshamile u ri exibedhlele, u xi vita hi minkarhi ya minguva ya masiku lawa, mintungu leyi hi hlanganaka na yoho. U xi vita u ri karhi u tikeriwa hi mavabyi, u xi vita u ri karhi u pfumala, u xi vita hi minkarhi ya ku tshikiwa. Amen. Loko Hosi ya hina Yesu loko a ri karhi moya se wu lava ku huma a hambana na nyama, a xi viti Xikwembu. Amen. A xi viti Xikwembu hi minkarhi ya ku hetelela. U ri, Hosi Yesu, Eloyi, Eloyi lama sabatha, u ndzi tshikela yini? Amen. Mhaka i ku Hosi ya hina Yesu a lava ku famba a ri na Xikwembu. U nga tshiki u pfumela ku famba u nga ri na Xikwembu. Amen. U nga tshiki u hanya vutomi bya ku pfumala Xikwembu, hikuva vutomi lebyi bya ku pfumala Xikwembu swi endla ku moya wa munhu lowu pfumalaka Xikwembu wu zulazula, wu nga tshamiseki. Amen. Hi ya eku khenseni ka rito ra Xikwembu. Xikwembu xa hina xi ya xi ya hi pfuna, xi ya xi ya hi pfuna ni va ndyangu. Hi tshama eka Yehovha eka swiyimo hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona. Hi tshama eku sirheleriweni hi Xikwembu lexi hi xi tshembaka. Hi tshama eku sirheleriweni hi mutumbuluxi wa tilo na misava, loyi a nga tumbuluxa hinkwaswo leswi hi swi vonaka, loyi a nga tumbuluxa hinkwaswo leswi hi nga na swona. A hi tekeni risimu hi ba ya milenge ya khensa rito ra Xikwembu. A hi khongeleni. Bava ni Xikwembu xa matimba hinkwawo. Papa lo ndyangu namuntlha eka xiyimo lexi hi nga eka xona. Hosi ya matimba hinkwawo hi rhamba vukulukumba bya wena. Ku Xikwembu xa matimba eka mbilu yin'wana na yin'wana papa leyi nga na ku tikeriwa esikwini ra namuntlha. Hosi ya matimba hinkwawo hi rhamba vukulukumba bya wena Xikwembu ku ya horisa. Hi rhamba vukulukumba bya wena Xikwembu xa matimba ku ya hi wisisa. Xikwembu xa matimba eka un'wana na un'wana Xikwembu la yingiseleke hi nkarhi wa sweswi. Hosi ya matimba hi lava ku kwetsima ka wena Xikwembu xa matimba ku va kona loku hi fambisaka. Entirhweni wa wena Xikwembu xa tintswalo Jehovha Xikwembu. Hosi ya matimba ku ya fika makumu Hosi ya matimba yi tshembile wena. Yena ku ya yi fambisa Xikwembu yana Hosi ya yi endlela hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareth. Amen. Ngizokwethemba njalo ngokuyayazi indlela uzongihola ngeso angisebele ezulwini ezulwini ngolana engibone phakade wangethula umthwalo wangishiya netulo. Hallelujah. Amen bazalwana. Ndi endle xihoxo nda ha sungula ku ni nga tivuli va le ku vutiseni swa ku i mani ndi a hi Vindhubana ndi kwala wa kwala Belfast ndi maka Mthombeni. Amen bazalwana. Sweswi i nkarhi hlayani matimu ya mina a hi nge teki risimu hi to tshama hi miyela hi yingisela loyi a nga hi khomele matimu. Amen bazalwana. Rhandzaka eBibeleni tatana Davhida u te loko a vabyeriwa hi n'wana a nga dyi a nga tleli a khongela a ringeta hinkwaswo leswi a vona swi fanele ku swi endla leswi nga endleka n'wana wa yena a hundza emisaveni. Va languta va langute va vutisa va vutise va hleka va hleki leswi a va hlekela swona a ku ri ku na yena wa khongela hikokwalaho ka yini a hlangana na leswi. Kambe Davhida swi nga n'wi heti matimba a hlamba a mbala a saseka. Loko ku ri mina na n'wina ka siku ra namuntlha a hi ta vutisana hi ku a leswi a ngo hlamba leswi a ngo mbala hi ku nkarhi lowu loko n'wana a vabya a nga hlambi a nga dyi. Kambe Davhida a twisisa leswi swa ku hambi rifu ri ri kona. Xem, i n'wina movha lowu wa hi kavanyeti kombela n'wina movha leyi nga la yi bela kipongo ya chava nge yi mahlweni swi nga swi lunghi kombela swinene hi ku titsongahati kombela movha leyi ya laha yi nga ya maroon yi nga la ya rhasi n'wina yo makhiwa mativi movha wa yi la ya maroon kombela yi suka la kusuhani number plate yi ri JJW kombela hala kusuhani ku tshinela la movheni wa wena hi ku leswi leyi endlaka swo a hi koti ku yi mahlweni ya chawu ya rhasi hi twa yi tsindzela yi sa hala ndzhaku ntsena hi ta kota ku endla ntirho wa hina wu ya mahlweni hi ta kota ku endla ntirho na n'we mi nga la kusuhana na yo tin'wani timovha loko yi kusuhini yo hembe mavoni yi ri ho yiva ku va wu yivi se ti na vutoya ngopfu. Hambi u kanga hi makanga leswiya swa ku yi loka ku tin'wana loko yi loka yo tlhela yi bi pongo ra ku taniya ku a swi yanga hi kona. Buti D. All right. eBibeleni tatana Davhida u te loko a vabyeriwa hi n'wana a nga dyi a nga tleli a khongela. A ringeta hinkwaswo leswi a vona swi fanele ku swi endla. Lexi nga endleka n'wana wa yena a hundza emisaveni. Va languta valanguti, va vutisa vavutisi, va hleka vahleki. Leswi a va hlekela swona a ku ri ku na yena wa khongela, hikokwalaho ka yini a hlangana na leswi. Kambe Davhida swi nga n'wi heti matimba, a hlamba a mbala a saseka. Loko a ku ri mina na n'wina ka siku ra namuntlha, a hi ta vutisana hi ku a leswi a ngo hlamba, leswi a ngo mbala, hi ku nkarhi lowu loko n'wana a vabya a nga hlambi a nga dyi. Kambe Davhida a twisisa leswi swa ku hambi rifu ri ri kona, vutomi bya ha ya mahlweni. Hambi rifu ri ri kona, vutomi bya ha ya mahlweni. Ni dyondza leswi eka swona. Na loko rifu ri fikile, Jehovha u endle ku rhandza ka yena. Vabihi lava sandzaka va vutisa va ku, Xikwembu xa kona xi kwini? Va vutisa loko swi bihile, va vutisa loko xiyimo xi nga ri kahle, vahleki va hleka, va rivala leswaku rifu i ra un'wana na un'wana. Na titsongahata ka n'wina emixweni wa namuntlha ku ri sonto wa kahle. Mina na n'wina ha ha famba ehansi ka swiletelo swa ku a hi hlambeni mavoko ya hina, a hi endleni leswaku hi siya mpfhukanyana. Na loko hi ri kwala ka siku ra namuntlha hi tihlayisa, hi mbala ti-mask ta hina. Na mi vona hinkwenu la mi mbale ti-mask ku komba leswaku ha landzelela. Ni pfumeleleni ni mi tisela matimu ya mufi. Hi lembe leriya ra 1982, siku ku ri ti-8 ta August, ku velekiwa n'wana a ri wa vumbirhi. Ni vula n'wana Willie Mnisi. Va etlele papa na Liza Siwela. Vito ra yena va n'wi thya va ku i Witness. Mativa un'wana na un'wana u navela swo saseka hi vutomi bya yena na vutomi bya vana vakwe. Vatswari va yena va n'wi yisile eswikolweni swo hambanahambana. U nghenile exikolweni xa le hansi xa Xalamuka, a suka kona a yisa tidyondzo ta yena eMadodo. Lexi nga humelela va ka hina, u yile eMkhuhlu Comprehensive laha a nga fika a pasa kona grade 12 hi 2002. Mina na n'wina hi ri i ntangha 10. Mativa loko ni languta un'wana na un'wana navela leswinene, ngopfungopfu na ku tiva loko u kula u sungula wa ha ri ntsongo, nghena xikolo, loko u heta u ku e-e ni lava ku tirha. U tirhile eKruger National Park, a suka kona hikuva a ri munhu wo gingirika. U tirhile etindhawini to hambanahambana. U ve a tirha eka cleaning company, a suka kona a ya eka car manufacturing, a suka kona a ya ka taxi industry, kusuka kona a ya ka courier services. Lexi xi nga endleka u va swi vona ku e-e ni lava ku tikurisa, ni lava ku endla swin'wana swo hambana. Na mina ni rhandza sweswo. Munhu wa kula a cinca. Loko u tikuma u ri ka ndhawu yin'we nkarhi wo leha, e-e ticheki, ku na swin'wana u nge he swi endli swona. Yena u swi vonile leswaku a cinca leswi a tirhisa xiswona, u va tikuma a tirha eka insurance industry. Mativa a ri mutsundzuxi wa swa timali, nakona a endla tidyondzo ta ku yelana na leswi a tirha swona. Wealth management certificate u yi endlile hi lembe leriya ra 2018. Mativa eku hanyeni mina na n'wina hi ta famba. Eku hanyeni ha swi tiva leswaku a hi nge tshami nkarhi wo leha. Hambi Yesu Kreste u hundze emisaveni a ha ri ntsongo, kambe a endle hinkwaswo leswi a fanele a swi endla evuton'wini bya yena. Lexi nga humelela, u ve a teka nsati wa yena, u n'wi catile hi 2019. Vonani lexi nga humelela laha, ni swi langutisisa kahle. 2018 a pasa tidyondzo ta yena, 2019 a teka nghamu yakwe, vito ra yena ku nga Mphumelelo Mpumi. Mativa ni langute vito leri Mphumelelo, loko mina ni swi twisisa kahle i ku humelela. Na tshemba sesi leswaku u ta sala u hume u hlayisa vana, u tlhela u humelerisa ku navela ka nuna wa wena hi ku va hlayisa, hi ku va yisa exikolweni va dyondza ku fana na leswi papa vona a swi endlise swona. Chaveleleka Mpumi wa mina. Jehovha u tiva hinkwaswo leswi a hi endleleke swona. Na wena u tshembisile nuna wa wena ku e-e nkatanga. Wena witness wa mina, mina na wena i ta hambanisiwa hi rifu. Hakunene swi endlekise sweswo, a mi hambanisanga hi vanhu. U siya vana va yena vambirhi andzani, i jaha andzani, andzi hi wena ku ta va na vana van'wani kumbe va ta thyiwa witness. Vito ra papa wena ku kurisa muti wa ka n'wina. A siya na n'wana Horisani, ku nga ntombi. N'wananga Horisani, hi wena u nga ta horisa timbanga eka muti wa ka n'wina, eka mhani wa wena, leswaku va twisisa leswaku papa va lo etlela. Loko nkarhi wu fika na hina hi ta va landza. Va siya vamakwavo ku nga Xeli. Xeli swi vula ku vangama, kumbe xilo lexi xi vangamaka, xilo xo saseka. A siya munghana wa mina, xirhandza xa mbilu yanga, Aloysia. Ma swi tiva ku hikokwalaho ka yini Aloysia u tihlanganise na mina? Hikokwalaho u muhluri, u tlhela u va muhlorisisi. Vito ra wena swi vula leswaku u muhluri. A siya Phumzile, hi wena u nga ta va horisa. A siya Basani, loko swilo swi basa swi na vutihlamuleri, swilo swo basa swa saseka. A siya na xirhandzwa xakwe mhani wakwe Liza Swell. Mhani Liza, mo ni mi byela, vito ra n'wina swi vula leswaku ku saseka no tlhariha. E n'wana wa n'wina u fambile, yima ni mi byela. Hambi mina swi ni humelerile 2019, ni siya hi n'wana wun'wani a vavisekile, mara ni la ku mi dyondzisa leswi a swi vava. Vahleki va hlekile, vavulavuri va vulavurile, va endle swilo hinkwaswo, va ku a na lava ku khongela ka swa va humelelake, na loko chavelela van'wani ka swa va humelelake. Swi fika loko nkarhi wu fika swi nimba. Mara lexi ni nga xi endla a ku tshama ni ya eka papa, ni ku papa ni twele vusiwana, horisa mbilu ya mina. Loko u khumba lavaya we hosi swi nga va humelela, khumba na mina. Loko u hundzisa lavaya we hosi, hundzisa na mina. Hikokwalaho a swi olovi, kambe ni la ku mi byela leswaku hambi Yesu Kreste loko makwavo yena a lovile u ve a rila. Marito yo koma eBibeleni. Na n'wina mama mi na mfanelo ya ku tipfalela mi ku hosi yanga, mi rilela Jehovha, u ta horisa mbilu ya n'wina. Witness n'wananga u siya na vatukulu va yena, vana lava ku nga va makwavo wa yena Njavulo na Hlayisani. Tshemba leswaku ku ta va na ntsako siku rin'wana emutini. Nhloti leyi mi nga yi rila yi ta suka ivi se mi hlayisana. Lexi ni xi vulaka ka siku ra namuntlha, u fambile u landze makwavo wa yena Wiseman. Vonani, witness Wiseman. Leswi swi ni dyondzisa swo tala, papa vona ku ri wile. Muti wo hlonipheka, muti wo tirhandza, muti wo twisisa. Tshemba ku na rifu leri ka siku ra namuntlha mi ta ri amukela. A ni swi rhandzi ku vula ku ri amukeleni, hi ku loko se swi teka wena swa vava. Ni pfumeleleni mi ri susa mi ri pfala, hi ku Jehovha u ta mi tiyisa, Jehovha u ta mi hundzisa, Jehovha u ta mi kotisa. Na khensa nakambe eka Dion Mnisi, munghani wa mina, n'wana wa mina, wena u ni hlanganiseke na vamuti. Ni tlhela ni ya khensa nakambe sesu wa mina loyi minkarhini yo tala na yena a ni hlanganisaka na n'wina leswaku ni kota ku vulavula na n'wina, sesi Cindy. He Cindy, ni khensa swinene. Ni tlhela ni vuya nakambe laha ni khensa loyi ni nga tirhisana na yena kahle hi tintswalo na rirhandzu, Aloysia. Na vula nakambe, hi wena wa ku humelela, u muhluri, u muhlorisisi. Hi leswi vito ra wena loko u ri lavisisa ri vula swona. Matimu lama ni rhumeriwe wona hi va ka Mnisi, ku nga va ndyangu, ni rhumeriwa hi Aloysia, ya hleriwa kahle hi sesi Cindy, ivi se mina ni ma pfumelela kahle hi ku tlhela ya hetisisiwa hi Dion Mnisi. Kusuka ka mina Beka wa ka Ntsan'wisi, ni ri loko mi ni lava mi tihlanganiseni na sesi Cindy kumbe na Dion. Ni mi rhandza hinkwenu eka nkarhi lowu. Jehovha ni hlayiseli n'wina, a mi katekisa, mi hlayiseka. Mi nga rivali, mbalani timaski ta n'wina, mi nga rivali ku hlamba mavoko, mi nga tlheli mi rivala ku siya mpfhukanyana leswaku mina na n'wina Jehovha a ta hi ponisa. Amen. Ematimu lawa ma humaka eka Beka Ntsan'wisi. Hi ya emahlweni ni program ya hina. Vamunisi va byeleni hi mina. Hi ta vitana buti Diona Munisi. Risimu. Esandleni musa esandleni somusa kuyagcinwa ngiyagcinwa noma kungathini esandleni somusa. Nampfuxela hinkwenu hi vito ra Hosi Yesu. Hi mbilu ya ku tika. Swi tika ngopfu ku yima mahlweni ka ntshungu. U rhumiwe ntirho wa ku fana ni lowu nga rhumiwa woho na u ri wehe buti wa koho lonkulu. Hi mehe buti wa Witness. Mara namuntlha ni yime njhe hi mutsari hi ku rhumiwa hi vatsari ku ni ta vulavulela va Munisi. Ni nga si vulavula ni rhandza ku pfuxela nhlengeletano ya Xikwembu, ni pfuxela va Munisi, ni pfuxela vasuwela, ni pfuxela vafundhisi na tikereke ta ku hambanahambana hi vito ra Hosi Yesu. Amen. Khensile mfundhisi loko swi hlangane na wehe tanihiloko hi twa va vulavula matimu ya makwerhu u hundzuka exiphukuphuku, u nga hetelela u vulavula na swilo leswi a wu fanele u nga swi vuli, yi ri mhaka ya ku twa hi ku vava. La ku vula swa ku Bibele yi ri n'wana lonene i nkateko eka vatswari va yena. Loko u ya hala ka lava vulavulaka etimhaka ta ku khutaza va ku a good child is a pride of the parents. Ku vulavula ntiyiso a nga kona na wun'we mutswari emisaveni loyi a tsakisaka hi loko va mi vitana va ku n'wana wa wehe se i khomiwile i yivile. Lexi ni lavaka ku xi vula ka n'we va Munisi, me n'wini ni ri one ndi proud Witness. Witness yo ti tirhela hi miehleketo ya yehe leyi a nga yi nyikiwa hi Xikwembu, a dyondza a yi tirhisa, a vuya a kula a tirhisa miehleketo ya yehe, a ti endlela hinkwaswo leswi se mi nga swi twa va vulavula hi swona, a nga endlelanga hi munhu. Na mintirho leyi va vulavulaka hi yona a tirha yona a nga yi lavelanga hi munhu, o ti lavela. A hetelela a va na muti wa yena. Ina i ku rhandza ka Xikwembu. Hi leswi lava ku mi khutaza swoho va Mvuleni swa ku hambiloko swi nga amukeleki, xilo lexi u nga ta ka u nga xi cinci u boheka ku xi amukela. Loko a ku ri xiyimo lexi hi nga xi cincaka a hi ta yala, a hi nge yali, a pfumela. Makhe i ku byerile sesibeka man'wani marito a ni la ku wona leswi va nga ku byela swona, ngopfungopfu a ni la ku wona marito lawa mfundhisi a nga ma vula ma taka hi le ka Xikwembu, hi woho ya nkoka ngopfu. Ni le ka wehe makoti wa mehe va ku byerile marito ya kahle. Hi ngo vula ntsena hi ri va Mnisi ku ri Xikwembu a xi ku pfune n'wana wa vanhu. Xiyimo lexi u nga hlangana na xona, van'wanyani va hlangana na xona se va kurile, u ze u vula u ku swa yantswa, a va ri na nkarhi va tiphinile. Wehe u ve na badi sesi, mara swi nyike Xikwembu. Pfumela u tihlanganisa na vamhakhi lavakulu lava nga ta ringeta ku lava ku pfuna. Ngopfungopfu ni nga ku kombela ngopfu makoti wa mehe swa ku ti tshineti ngopfu ka vamhakhi lava nga ta ku teka va ku yisa kerekeni. U ta kula u va mhakhi wa ku kurisa vana va wena. U nga pfumeli ni siku ni rin'we u nga tihlanganisi ni Xikwembu. Hi wo marito lawa ni nga ma vulaka ka n'wehe vamakwenu wa mehe. A hi hlayisaneni, hi hloniphana, hi rhandzana. Lexikulu ngopfu i rirhandzu. Hi tsundzuka e vana va makwenu wa hina lava a nga va siya, hi tsundzuka na nsati wa yena loyi a nga mu siya, leswaku e misava yi nga hi hleki. Na khensa ka hinkwenu lava mi nga hoxa voko maxaka eka ntirho wa makwenu wa mehe. Ndzi mi vonile, ni nge mi hlayi hi mavito, lola ku vula swa ku Xikwembu a xi mi pfune, a mi tirhisa timali ta n'wehe ku ya hansi ni le henhla. Hinkwaswo sweswo hi swi tekele enhlokweni hi ri va Mnisi. Yetlela hi kurhula Mvuleni, yetlela hi kurhula Ntselele, yetlela hi kurhula Makegeza, Mahlongola N'weti, xikaya xa le ndleleni xa ku hakani va kon'wana. Loko vo va kuma va ri le Maswazini va kulele koho, a va ta ku yetlela kahle Mvuleni, Manyovi Lonzenga loMadzuna ku sutela kwadla kwadla. Yetlela kahle jaha ra bava ra ku saseka, jaha ra bava ra ku lungha. Xikwembu xi ku yamukela, xi yamukela moya wa wena. Inkomu. Bayazihlambulula impela, bayalahla izono nemithwalo, nabo bonke kubabambezelayo. Haleluya. Hi tikomba hi tele mara a hi le ku chaveleleni bazalwana, a hi yimbeleleni hi chavelela va Mnisi na vaSiwele na vaKhosa. Amen bazalwana. Hi telani hi te ku chaveleleni ka vandyangu, a hi le ku yimbeleleni. VaSiwele va byeleni hi mina, hi ta kombela Datlasi a ti emahlweni. Bayethe Ngwenyama, bayethe Ngwenyama, bayethe Ngwenyama, bayethe, bayethe Ngwenyama Yesu, bayethe Ngwenyama, bayethe, bayethe Ngwenyama, bayethe, bayethe Ngwenyama, bayethe, bayethe Ngwenyama Yesu. Izulu lukufanele, bayethe, lukufanele, bayethe Ngwenyama, bayethe, bayethe Ngwenyama Yesu. Inkomu mfambisi wa ntirho, a ni teka nkarhi lowu ndzi pfuxele vafundhisi, vakhokheli leyi hi nga na voho, ndyangu wa ka Mnisi, ndyangu wa ka Khosa, ndyangu wa ka Nkuna, vaSiwela, vaakatiko ni vanghana, vatirhikulobye va ntukulu wa hina Witness. Ya mi pfuxela hinkwenu hi vito ra Hosi Yesu Kreste, amen. Loyi a yimekele mahlweni hi yena Douglas Siwela, u yimela vakokwana va mufi Witness. Ni la ku vula ku van'wanyani va ri history doesn't repeat itself, But events do repeat themselves. Ku yima ka xivandla lexi xa la ka Mnisi ehansi ka tende, hi yimile minkarhi ya tala ndzi yima ni vulavula ka muti lowu. The only difference i ku a hi nga vulavuleli swilo leswi fanaka. Namuntlha hi hlangane hi timbilu ta gome ni ku vava swinene ka leswi swi nga hi humelelela. Ndzi lava ku vula marito lawa se va vurile eka matimu ya yena witness. A hi tshinelane ngopfu ni ntukulu loyi ni ndyangu lowu wa ka Mnisi. Hi 2019 sweswi a va vula van'wanyana, I was leading a delegation va ri a va khongi ngesiZulu lava va lavela witness nsati va mi lovolela nsati hi tlhela hi mi catisa matende wolawo na deco yoleyi ku ri the very same company leyi a yi sasekise ntirho wa witness. A hi tsakile hi ri vakokwana ku ri ntukulu wa kula, ntukulu u sungule ndyangu, which we appreciated a lot. A hi tsakile ku ri ntukulu wa hina impela wa wu pfuxe i muti wa mukon'wana wa Hewili loyi a nga hi siya na yehe so early. Lexi ndzi xi rhandzaka la ka Mnisi, ni rhandza ku ntukulu wa mina he had a lot of ambition and a na norho wa kahle. He was copying good things. I don't know kumbe a kopa ka hi va malume wa yena kumbe a kopa ka vanghana. Witness loko a hetile ku xada, he said ka mina, malume ni laviseni xitandi. Mina a switandi swi tele malume. Swi nga yanga ndhawu ntukulu wa hehe hi vona yimise e foundation a ri ku yakeni ka yindlu leyikulu ya double story. Witness, his life was very short-lived. This is what we call untimely death. Nda la ku vona, a nda ha rindzele ku vona ku ri la a hi yisaka kona ntukulu wa hina hi kwihi. A swi sasekile leswi a hi swi vona swi ta ka yena. Ku nga yanga ndhawu a ku malume ndzi byeli lava chelaka mafasitere ya ma-aluminium mina ya malume wa swi rhandza swilo malume. He loved good things. A swi rhandza ni swilo swa ku saseka kumbe leswaku na ya sasekile. He had a good taste for good things. Ntukulu wa yena a nga gcinanga kwalano. He paraded his new car not long, Mercedes yin'wanyana. A ku malume se ni xave movha mina. Eyi ntukulu, ya tsaka ya kula hi n'wehe. Ntsena rifu ri nga ni mona ri hi rope witness. Ka leswinene ni swo saseka leswi a hi endlela swona, hi twa hi tshoveke ngopfu hi hele xitima. Na wehe sesi, ni lava ku vula marito lawa ku ri a wu zanga u hi khomisa tingana hi ri vasuwela la ka Mnisi. Siva ra Willie u famba ku siya vana lava va ha ri vatsongo. As a single parent, you manage to take on the baton and raise them. U va kurise hi ndlela ya kahle. Nda tiva tiko leri ra va Belfast i ndhawu ya muchongolo. A ndzi si tshama ni twa va yimbelele risimu ra muchongolo hi vito ra wena, to show that you are a good ambassador for our family la ka muti ka Mnisi. And we still hope ku ri na sweswi hi khongela ku ri vana va sesi mi va united, mi khomana mi ya mahlweni, progress ya n'wehe hi vona. I'm also one person who found it very difficult ku twisisa rifu ra witness. It left us with lot of questions la tinhlamulo hi nga ti kumeki. Even tolo kunene loko ni tshamile ni vuka mhaka leyiwani, ni vula mbilwini ya mina ni ku I don't know who will give us the answers so that we can have closure. I even wanted to know the informer whom I could not even locate, loyi a nga hi vikela ku ri halesi ku humelele yini. Swi hi vavile mafambelo ya yena. Leswi i nkongomelo wa Xikwembu. God is the only one who marks our destiny. Lexi ni xi kombelaka ka n'wina vaminisi va nkuna, a hi khomananeni hi vona ku ri ndyangu wa Witness wa hlayiseka, hi vona ku ri legacy ya Witness a yi sali mpfhukeni ya pfuka. Ni nga heti nkarhi wa ku tala, hi khensile support leyi hi kumeke ka n'wina hinkwenu mi nga laha. Inkomu, Xikwembu xi katekisa. Ikhona imvana, ikhona imvana, yahlatshwa, yahlatshwa ngenxa Yesu, yabonwa ngamaJuda, ilenga, ilenga, ikhona imvana, ikhona imvana, yahlatshwa, yahlatshwa ngenxa yami, yabonwa ngamaJuda, ilenga, ilenga, ethi Eloi, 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 Baba, Baba, ungishiyelani? Eloi, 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 Baba, ungishiyela. Ikhona imvana, ikhona imvana, yahlatshwa ngenxa yami, yabona, yabonwa ngamaJuda, ilenga, ethi. Halleluya. Ya tsutsuma hi tlula hi ka number 9, hi ta tlhela hi tlhelela hi mahlweni. Nsati wa mina u ri yini hi nuna wa njhani? Ho, nsati wa mina a ndzi ri nuna wa njhani? Thuli Nkuna. Sanibonani. Lami la uthulile Mpangane, Mrs. Wambungu. It all started with a simple hello, but ended with a complicated goodbye. I still remember the very first day when we met. It feels like yesterday. How can I forget the precious moment? It is true that you will never know the value of a moment until it becomes a memory. All that we planned far from the first day came true, and we had future plans, but the devil decided to deceive us. God decided that you spend a short period of time with your daughter. The excitement when you held her in your hands, who is going to make her life like you did. My heart is broken. She will never feel your presence. You won't be there to celebrate her first birthday, as this was a moment she were fantasizing about. You might be gone from our side, but you will never be forgotten in our heart. Thank you for coming into my life, for giving me joy, for loving me, and receiving my life in return. I will miss you every single day. Your absence will shatter me in every possible way. I won't see your beautiful smile, voice, and laugh. leaving me is something tearful, sad, and heart-wrenching. I will cherish our memories forever. Etlela hi ku rhula Mvuleni. Halleluya. Ni se mi karhele ku yimbelela. A hi yimbeleleni, a hi fakeni na makhorasi kumbe se swi ta famba ni swi tivi. Vamaseve va byeleni hi mina Benja. A hi tekeni khorasi kumbe risimu hi yimbelela vazalwana. Onjengawe Jesu, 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 onjengawe angakona wakufana na wena, angakona wakufana na wena, angakona wakufana na wena, na wena, na wena.